veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh naˍ baꞈ teˇ te leh shehˆ teˇ hk'aiˇ htaꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, pa haˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi g'a tuˬ ลงทะเบียน ve maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ cheˇ a nyi mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ te leh shehˆ htaꞈ le nawˉ e ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ laˇ ve law k'o le, nawˬ ลงทะเบียน ve le biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˇ heˆ kaꞈ nyiˇ aꞈ ceh k'aˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ลงทะเบียน taˍ ve maˇ biˇ lawꞈ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui g'a gu cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ ve law mehˍ. Le awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ le nawˬ hui ลงทะเบียน leh le naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'aˇ laˇ ve naˉ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aiˇ aꞈ maˇ taˆ e laˇ ve law k'o le, nawˬ hui k'awꞈ loꞈ e leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le g'a สมัคร ve mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ laiˉ g'aˇ le แอปทางรัฐ ติดตั้ง peuˬ heꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve htaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ ลงทะเบียน k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ hui แอปทางรัฐ maˇ สมัคร ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui hk'a peu-eˬ yuˬ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh le naˍ baꞈ teˇ te leh nyiˇ ceh k'aˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo สมัคร g'a สมัคร heꞈ ve yoˬ. Le maˇ สมัคร ve law k'o, maˇ hpehꞈ law mehˍ. Le nyiˇ aꞈ ceh k'aˇ laˇ ve shehˆ maˇ k'ai laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh สมัคร piˇ-aˆ. สมัคร peuˬ hk'awꞈ nawˉ ข้อมูล teˇ hpaˍ le nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo keu peuˬ-aˬ ve law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o le, naˍ baꞈ shehˆ htaꞈ le nawˉ e k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ nawˬ hui mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le, แก้ไข k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ nyiˉ kuiˬ-a leh, teˇ pawˆ mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ สแกนหน้า piˇ-aˆ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, baꞈ hk'aw law k'o 100 naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ mehˆ hpfuhˇ law k'o 100, awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh teˇ pawˆ pawˆ law k'o cawˇ ve le, chu la ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, uˉ k'oˍ mvuh teˇ g'uiˬ nyuˇ-a k'o, mehˆ hpfuhˇ pa k'ai ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า leh maˇ hpanˍ ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e leh แก้ไข k'awꞈ te leh le, mehˆ hpfuhˇ shu k'oˆ-a laˇ ve le, g'a nyi sheˍ le awˬ hawˉ k'oˆ-a laˇ ve, mehˆ hpfuhˇ สแกนหน้า ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ hiˆ taˆ hiˆ yaꞈ te-a nyi k'oˆ laˇ k'o le, yawˇ k'oˆ-a ve hk'aˇ suh g'a te ve le, uˉ k'oˍ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te-a nyi hk'e te-a k'oˆ laˇ k'o hk'e g'a te piˇ ve le. Hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ yawˇ สแกน g'a tuˬ ve awˬ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve aꞈ ceh g'a chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ paˇ awˬ dawꞈ jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o vuiˇ jaˇ ve le. Chi hk'e k'e k'o สแกนหน้า maˇ hpanˍ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ-a ve awˬ ha g'awˇ e te-a laˇ ve hk'aˇ suh le mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh g'a chehˇ tcuh ve le. สแกนหน้า ve chi kaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a te ve le. Hk'e te leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, แอปทางรัฐ kaꞈ สมัคร peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ taˆ la leh le nawˬ ve ข้อมูล maˇ cawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve law k'o le, teˇ pawˆ แอปทางรัฐ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh le ปุ่มแก้ไข k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e leh ca k'awꞈ paˆ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o paw ve awˬ nyi awˬ haˉ kuiˬ maˇ cawˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o le awˬ meh bvuhꞈ maˇ cawˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ la puiˉ-a. Hk'e k'o nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh teˇ pawˆ le ปุ่มแก้ไข k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ nyiˉ kuiˬ piˇ-a leh gu-a ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a naˉ awˬ leh meuˇ le. Hk'aˬ hk'e te gu kaꞈ naˍ baꞈ shehˆ teˇ hk'aˇ maˇ taˆ la laˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hk'aˇ ceh teˇ k'aˇ laˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ geh awˬ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ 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 awˇ mehˆ le. Teˇ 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 awˇ mehˆ le. Oˇ ve htaꞈ hto k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve pa haˉ teˇ hpaˍ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ leh yawˇ hui nawˬ htaꞈ g'a ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi ve kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ก กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ ve law k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa 15 nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haˆ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ maˇ tzuhˆ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh ข้อมูล nawˬ hui ลงทะเบียน ve ไม่สำเร็จ ve chi hk'e pa haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve kaꞈ, chi teˇ ha pa 15 nyi g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu peuˬ ve ceˇ. Maˇ gu peuˬ ve law k'o le, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo 15 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, gu kaꞈ maˇ g'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve lehˬ le, แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le, บัตรคนจน maˇ cawˬ le, กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ law k'o le, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui caˉ daꞈ leh hpaw a laˇ kuiˬ awˬ ti naˉ le, ธนาคารกรุงไทย le, ออมสิน ธ.ก.ส. maˇ k'oˆ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ htaꞈ tcuh peu leh le, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi htaꞈ ลงทะเบียน ve aꞈ teˇ hpaˍ hpaw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, 756677 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui te k'ai tuˬ ve โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi โครงการ chi maˇ baˬ ceˇ, na yawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la kaꞈ โครงการ awˬ piˍ chi k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ.